الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ТӀоцебесеб иргаялда бокьун буго, диналъул вацал, баркизе нилъее тӀаде бачӀараб, дуниялда тӀад бугебщинал киналниги къоязаса бищун хирияб къо, ГӀарафа къо, Аллагьас баракат-рахӀмат ккун бачӀараб батаги. Имаца гъоркь ГӀарафалса гьаб ГӀарафал щвезегӀан гьаруращинал мунагьалги Аллагьас нилъее чураги, хадусеб ГӀарафа къоги Аллагьас нилъ гьаниб данде гьарурал гьадинан ГӀарафа магӀарда Аллагьас нилъ данде гьареги. Аллагьас Къуръаналда Аллагь гьедулев вуха, диналъул вацал, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والفجر وليال عشر абунха. والفجر абун Аллагь гьедулев вуго, имаца, рогьалил гӀужалдалъун гьедулев вуго Аллагь, гьединго وليال عشر, 10 хирияб къоялдалъунги гьедулев вуго. Гьанже гъоб тафсир гьабун гӀалимзабац абулеб буго, وليال عشر абулеб 10 къойилаха, гьеб бугила нилъер ЗулхӀижалъул, имаца, гьаб 10 къо, нилъ жинда жанир ругеб 10 къо. Жабиридасан бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго: أفضل أيام الدنيا أيام العشر, гьанже дуниялда тӀад 10 къоялъул бищун хирияб 10 къо бугилаха, имаца, гьеб 10 къоялъан жиди абизе бокьараб бугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ЗулхӀижалъул байбихьуда бугеб 10 къо, нилъ жинда жанир ругелха. Гьеб 10 къоялъулги, гьединго киналго къоязулги бищунго хирияб къо бугила, гьелда жаниб бугеб ГӀарафа къо. Жакъа нилъ, алхӀамдулиллагь, нилъ жанир ругеб къоха. Гьанже гъоб ГӀарафа къоги, диналъул вацал, кинан тӀибитӀилеб, гьелъул адабал кин гьабилеб, гьелъул цо дагьабго рехси гьабила, цо дагь халат гьабичӀого. ТӀоцебе ГӀарафа къоялъул хиралъи щибин абунани, хӀежалда гьечӀебха нилъер гьанир, нилъерго ватӀаналда ругел чагӀазе кӀал кквезе суннатаб бугила. КӀал кквезе суннатаб бугила, аварагасулги хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Муслимидасан бицунеб бугеб, аварагасда гьикъидал ГӀарафа къоялъул кӀал кквеялъул хӀакъалъулъ, аварагас абулеб буго, щив чи вугонаниги ГӀарафа къоялъ кӀал ккурав, гьев чиясулила цебесеб соналъулги бачӀинесеб соналъулги мунагьал чурилила. ГӀарафа къоялъ кӀал ккурав чиясулха. Гьанже хадусеб адаб щибин абунани, рукӀунелъидалха, диналъул вацал, кӀал кквезе рес гьечӀел чагӀиги, имаца, кӀал кквезе рес гьечӀел чагӀаца гьеб къоялъ гьел чагӀи гӀемер кваналарилаха. Дагьа квананчӀелила, щайгурелъидал гӀемер кванаялдалъун гьел чагӀаз гӀибадат гьаби бакӀлъилила. ГӀибадат гьаби тӀудлъун букӀине кӀал кквезе рес гьечӀел, имаца, кӀал кквезе суннатаб кӀаллъидалха гьоб кӀал кквечӀел чагӀи, гьез квен гӀемер гьабиларила. Хадусебги буго, диналъул вацал, нилъ гӀемераб магӀишат бугел чагӀи ругелъидал, имаца, магӀишаталъ хадур рахъунел ва гьединго гьаб заманги хури заман бугелъидал, гьаб ГӀарафа къоялъин абулеб буго, имаца, нужеца гьабулеб хӀалтӀи къалъизегӀан лъугӀине гьабила хӀалтӀиха. Къаде къалъудаса бахъараб къо лъугӀинегӀан нужеца нужерго къаркъала гӀибадаталда буссин гьабейила. Аллагь рехсиялда буссин гьабила нилъерго гӀибадат. Бищун дугӀа къабуллъулеб, бищун гьеб заман рагӀула гьеб къалъудаса хадусеб заманха. Хадуги абулеб буго, диналъул вацал, дугӀа гьабила гьеб къоялъ, даимго дугӀалда рукӀайилха нилъ. Кида ракӀалда щвананиги, «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار» абулеб киназул лъалеб дугӀа. Гьеб дугӀа кӀалди даимлъула букӀайила. Ва гьединго нилъеда лъала, нилъер дугӀаялда хӀажалъун руго гӀемерисел бусурбаби, Палестиналда ругел ругонаниги, Сириялда ругел ругонаниги, гьел гури цогидал нилъгоцин хӀажат руго дугӀабазде, гьари буго кинацаго дугӀа, жакъа къоялъ дугӀа гьабе. Кида ракӀалда щваниги Аллагьасе ахӀи бай, Аллагьас абулеб бугелъидал, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ادعوني أستجب لكم. Нужеца гьарейила жинде, жинца нужее жаваб кьечӀун теларила. Ва гьединго абулеб буго, гьаб къоялъ гьабизе лъикӀаб жосан бугила тавбу гьабиха. Нилъ мунагьал кколарел чагӀи гуро, гъибаталги рукӀуна, бугьтаналги рукӀуна, гьеб гури цогидалги рукӀуна, гьаб къо нилъеца даим гьабила тавбу гьабиялдалъун. ХӀатта гьаб дуниялда, тӀоцебе дуниялда витӀарав чи вуго нилъер Адам авараг, нилъер эменха, нилъер киназего эмен Адам авараг, гӀалайгьиссалам, гъов алжаналъа дуниялда витӀараб мехалъ, ХӀавадасаги ватӀа гьун живго дуниялда вугеб мехалъ, имаца гъос цо нухалда гьикъун буго Жабраил малаикасе: «Я Жабраилаха, жидер ХӀава чӀаго гӀаги йигищила гъой?» Жабраил малаикас абулеб буго: «Йигинха, Адам авараг, йигин гъой, чӀаго йигин. Имаца, ну кватӀичӀого нуж данделъизе ругинха. Гьанже мун Аллагьасе вуссайин», абулеб буго, гъос тавбу гьабулеб буго. Жинцаго ккараб гъалатӀалса, мунагьалса тавбу гьабулеб буго Адам аварагас, гӀалайгьиссалам, гьеб ГӀарафа къоялъха. Аллагьас гьесул тавбуги къабул гьабун, Гьемаца абулеб буго Жабраил малаикас: «Мун а гьадинаб магӀарде, гьемаца гьеб магӀарда дуда дандчӀвазе ХӀава», абунха. Гьеб Адам аварагасулцин тавбу къабул гьабуна, Адам аварагасул лъимазулги тавбу къабул гьабизе абун буго Аллагьас. Гьелъ жакъа къо нилъеца даим гьабизе ккола, диналъул вацал, тавбу гьабиялда, цӀакъ мунагьал гӀемерал чагӀи руго нилъ, бищунца дунгиха нилъ киналго. Хадубги нилъеца хӀаракат бахъизе кколеб жоялдасан буго, гьемаца цоги диналъул вацасе хъачӀлъи букӀунгутӀи, цоги диналъул вацасехун, гъоб гӀурусалъ ненавистин абунха, рокьукълъи букӀунгутӀи. Гьаб къоялъ хасго диналъул вац дурго эбел-эмен цадахъ вац гӀадин вихьи. Хадубги садакъа гӀемер гьаби. Нилъеда лъала садакъа кьеялдалъун нилъер рокъой бачӀунеб балагьалда цебе чӀола, диналъул вацал. КигӀан кьолеб садакъа бугонаниги, нилъеда гъоб гӀемерлъун бихьуге. Валлагьи, нилъеца гьеб кьеялдалъун Аллагьас нилъее нахъе 10 кьола. Гьеб кьеялъе далиллъунги абулеб буго, хасго ГӀарафа къоялъул ккараб цо къисаха, цо нухалда цо херай гӀажизай чӀужугӀадан йикӀун йиго, кодоб дагьаб шайи капеки бугей, гьей чӀужуялъе бокьун букӀун буго цо гӀиялъе жо босеха. Цо базаралдеги ун, цо гӀиял ричулел чиясда аскӀов ун йиго гъой, гъолъ абулеб буго: «ГьадагӀан гӀарац ккони гьечӀо дихъа, дагьаб гӀарац ккоронани, дие кьейинха цо гӀиялъе жо». Кьун гьечӀо гъос. Гъос нахъе чӀалиго гьеб гӀарцуде бачӀун гӀиялъе жо гьечӀинги абунха. КӀиабилес аскӀун, кӀиабилесги нахъе чӀалиго. Гьанже гъой ячӀараб бакӀалдаса байбихьун цояс хал кколеб букӀун буго чӀужуялда хадубха. Гьанже ячӀун-ячӀун гьав чияс аскӀов щун йиго гьай, гьав чияс гъолъухъа кигӀан бугин гьикъичӀого кодоса босизеги босун, жиндирго рукӀарал чахъабазул бищун берцинаб кӀудияб гӀадаб чахъу кьун буго лъиеха. Гьеб ГӀарафа къоялъ. Гьанже гьас хадуб хал гьабураб мехалъ, гьаб чахъуялъул бащдалса дагьабцинаб батун буго гъолъухъ кодоб гӀарцу. Гьемаца кин бугонаниги, гъолъие гъобги кьун, гъойги йохун йиго, аси дугӀа гьабун буго гъолъ. БоцӀуда баракат лъегин, дара битӀагин абунха ГӀарафа къоялъ дугӀа гьаби, нилъее дугӀа гьаби. Гьанже гьеб дугӀа гьабураб мехалъ, гьав чиясул гьеб къоялъила 400 гӀиялъе бичун буго гьасха. Гъоциял чагӀазул гӀиялъе жоцин бицинчӀого, гьас гӀемер гӀиялъе бичун гъоб дугӀаялъул баракаталдалъун. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб заманалда нилъеца садакъа гьабунани, садакъаги гьабун, Аллагьас гьеб садакъа къабул гьабун батагин абун нахъе дугӀа гьабунани, гьеб дугӀа къабуллъулеб заман буха жакъа къо нилъер. Гьеб нилъ гурхӀизе бегьунаро гьабулеб садакъалда, нилъеда ккезе бегьунаро кидаго гьардолей щукӀунин абун, нилъеца, диналъул вацал, кьунагӀан Аллагьас нилъее 10 тӀадеги кьола. АллагьасухӀан ният гьабе кьолеб жо кьолеб бакӀалдеха. Аллагьас, диналъул вацал, гьаб ГӀарафа къо гӀадада биччанкӀутӀизе бищун цебе диеги хадуб киназего тавфикъ кьеги. Цо дагьаб мухӀкан абун абила, ГӀарафа къоялъ гьаризе кколел жалсан вугила, ункъо жо гъо нилъеца абураб цо такрар гьабун, тӀоцебесеб рогьалилдаса бахъун къаде как ахӀизегӀан цо гӀемерго магӀишаталда нахъ рилълъинчӀогоха, къалъус хадуб тӀубанго гӀибадаталъе кьей. КӀиабилеб гъоб хӀежалде гьечӀев чиясе кӀал кквей. Нилъер хӀежалде гьечӀев, ГӀарафа магӀарда гьечӀев чиясе. Лъабабилеб, нилъеца мунагьал гьарунгутӀи, мунагьалда даимлъигутӀи гьаб къоялъха. Мунагьал гӀемер гьарунгутӀи, тавбу гьаби, дугӀа гьаби. Ункъабилеб, нилъеца кӀванагӀан гӀемер садакъа гьаби. Гьанже щуабилеб, диналъул вацал, нилъеца гъоб цебе вагӀзалда рехсечӀеб, къалъуса хадуб 1000 къулгьу цӀали. 1000 къулгьу цӀали къаде какдаса хадубха. Гьанже цо-цояз абула, гьеб далил гьечӀеб жо бугин, цо-цояз абула, гьелъул далил бачинха. Гьедин умничать гьарул чагӀиги рукӀуна, диналъул вацал, нилъее гӀела Ибну ХӀажарицаги гьеголи чӀахӀиял гӀалимзабаз тӀахьазда хъвараб аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго, щив чи вугонаниги ГӀарафа къоялъ 1000 къулгьуги цӀалун гьев чияс дугӀа гьабун, гьев чиясул дугӀа къабуллъичӀого букӀинарила. Гьелъ гьариб буго, гьемаца дугӀаги гьабе, 1000 къулгьуги цӀале, гьедин гӀалимзабаз хъвараб жо хӀужа гьечӀин абун нилъеда абизе рес гьечӀо нилъер. Гьедин цӀалул чагӀищин лъугел, гъоза тӀасанги рахун хӀужа гьечӀин абизе. 1000 къулгьуги цӀалун дугӀаги гьабе, росдада бачӀунеб балагьал цӀунагин, гьемаца хасго нилъер гӀалимзаби цӀунагин, мунафикъал гӀемераб заман буго гьезаса, хасго нилъер Дагъистан, Палестина киналго цӀунагин, дугӀаги аманат, дугӀаги гьабеха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже, иншаллагь, Палестиналъ дугӀа гьабизе. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Ассалату вассаламу гӀала расулина МухӀаммадин. Аллагьумма кун ли агьли Филистин гӀавнан ва насиран. Аллагьумма ахлис агьла Филистин. Аллагьумма аслихӀ ахӀвала Филистин. Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад. الفاتحة.